Средства за тоти роботи, 200.000 динари, обезпечела Фондация Владе Дивац, 100.000 спонзоре, а попри майстрох до роботи ше уключели заняти и школяре. Кед зме то робели, нє плановали зме да ше офарбаю дзвери, и то заш видзе 30-40 цедзри, так же ми сами, роботнїци школи, ше орґанизовали да сами префарбаме дзвери, да кед ше обилї фино, як ше вола, ходнїк, да дзвери нє буду стари, бо ше вецей од 20 роки нїч нє робело. По словох директорки, хтора на тей функциї од 2. юлия, у школи рихтаю и проєкт за реконструкцию закрица у плану роботи на ушореню парку опрез школи. У прешлим школским року уведзени електронски дньовнїки, а приоритет новей директорки будзе обезпечованє компютерох и унапредзенє настави. У ґимназиї, попри общого и дружтвеного напряму, иснує и напрям економски технїчар, а упис будзе на пондзелок, кед обчекую нових 120 школярох.